Wel, wi am barhau heno gyda'r cymhwysiad i yr hyn geson ni y bore yma ym Mhenod 8 o lyfr y proffwyd Daniel. Fe geson ni un cymhwysiad yn y bore, fi moyn ychwanegu a tynnu heno. Cyn hynny, gai atgoffa chi o'r manylion a hefyd rhoi chydig bach mwy o gig ar yr asgwrn yn arbennig ynglŷn â'r corn bychan. Nawr fyddwch chi'n cofio gobeithio fod Daniel yn y weledigaeth yn Susan. Naill ai oedd e yna yn gorfforol, ond fi'n feddwl i fod e yna yn y weledigaeth yn Susan. Ac yna, ar bwys yr afon Eli neu camlas Eli, mae'n gweld hwrdd gyda dau gorn. Ac fe welson ni fod rhain yn amlwg yn sefyll am ymerodraeth Mediaid a'r Persiaid. Yna mae'n gweld gafr yn dod ar garla o'r dwyrain, o'r gorllewin. Gafr ag un corn mawr iddo. Ac mae'n dod ar gymaint o gyflymder, mae'n taro yn erbyn yr hwrdd ac yn torri y cyrn oedd gan yr hwrdd ac yn bwrw'r hwrdd i'r llawr ac yn mathru yr hwrdd. Ac fe welson ni hefyd, mae'r fod y gafr yn sefyll am frenhiniaeth neu ymerodraeth Groeg, oherwydd roedd Gabriel yn dweud hynny. Mae'n hawdd i ni weithio mas, felly mae'r corn oedd brenin cyntaf Groeg, sef Alexander Fawr. Mae'n concro y Mediaid a'r Persiaid fel welson ni. Ond ar ei anterth, ac roedd e'n ifanc, mae'r corn, sef Alexander, yn cael ei dorri i lawr. Ac yn ei le, mae yna 4 corn, sef 4 brenin, neu 4 o'i cadfrodigion, cadfridog yn cymryd y lle. Mae'r ymerodraeth yn rhannu mewn i 4 rhanbarth. A fe roedd sydd enwau i chi o'r heini y bore yma. Ac fe ddigwyddodd hyn i gyd. Ond wedyn mae'r sylw yn mynd at yr un corn yma sydd yn dod. Y corn bach yma. A fe roedd sydd enw i chi y bore yma, Antiochus rhif 4. Un o yr olynydd i un o'r 4 brenin yma. Mae fi moyn rhoi mwy o fanylion i chi ynglŷn â hwn. Achos yn y weledigaeth, mae'r sylw arno fe, a mae'n dweud i fod e'n tyfu yn gryf, ac i fod e wedi wynebu tua'r de, a'r dwyrain, a'r wlad hyfryd, cyfeiriad fyna at wlad Palestina, wlad Israel. Ac mae'r corn bach yma'n dyrchafu ei hun at lir nefoedd, ac yn taflu rai o ser y nefoedd i'r llawr ac yn ei mathru nhw. Hynny'n gyfeiriad at pobl Dduw, y ser yma, i fod e wedi ymosod ar bobl Dduw, ar yr Iddewon. Ac mae e'n troi yn erbyn tywysog y llu.
troi yn erbyn Dduw. Ac yn fwy na hynny, ni'n darllen I fod wedi diddymu'r offrwm dyddiol a difetha y cysygr. Nawr, fe ddath yr Antiochus yma I rym, dyn ni'n gwybod, yn 175 cyn Crist. Roedd yr ymerodraeth Rufeinig yn dechrau ennill ei grym y pryd yma. Ond roedd y brenhinoedd hyn, y Groegaidd, dal ar ôl, ac roedd Israel yn rhan o deyrnasiad. Y gŵr hyn, Antiochus. Mae'n cael yr enw Antiochus Epiphanes. Fe oedd wedi rhoi'r enw yna iddo ei hun, Epiphanes, fel rhyw deitl sydd yn golygu I fod e'n cymryd I fod e'n rhyw ddatguddiad o Dduw. Dyna ystyr y gair Epiphanes, chi'n meddwl am y gair Saesneg efallai, Epiphany, datguddiad o Dduw. Felly, roedd e'n dweud mai fe oedd rhyw ymwnawdoliad o Dduw. Hynny yw, I Dduw Zeus. Mae'n debyg roedd y bobl yn rhoi enw arall iddo fe. Rhyw ffug enw yn hytrach na Epiphanes, ond nhw'n I galw'n Epimanes, rhyw chwarae'r eiriau, ac ystyr hwnna oedd nid Duw, ond gwallgofddyn. Antiochus y gwallgofddyn. Ac mae'n swnio I fi fel bod hynny yn wir. Bod yna rhywbeth gwallgo am y dyn yma. Achos fe droes I sylw at yr Iddewon. A'i holl egni a dechrau erlyd yr Iddewon. Ac fe laddodd filoedd ohonyn nhw. Ac fe osododd gyfreithiau mewn lle. Enghraifft, gwahardd enweidi. Wel, roedd enweidi yn bwysig i'r Iddewon. Dyw wedi gorchymyn i'r bechgyn cael ei enweidi. Roedd e'n gwahardd hynny. Os ych chi'n enweidi, ych chi'n cael eich lladd. Oedd e'n gwahardd addoliad ar y Saboth. Neu cadw'r Saboth. Hyd yn oed. Nawr, dyma gyfnod y Maccabeaid. Falle chi wedi clywed am y Maccabeaid. Gwrthryfel a ddigwyddodd yn ystod yr Iddewon. Falle chi wedi clywed am Judas Maccabeus. Os gewch chi copi o'r Apocrypha, mae rai Beiblau ac Apocrypha, dyn ni ddim yn credu dylai'r Apocrypha fod yn y Beibl, oherwydd Duw ddim yn air Duw. Ond mae e'n ddiddorol, a mae e'n hanes, ac un o'r llyfrau, neu meddwl bod 2 ohonyn nhw, llyfrau yn yr Apocrypha yw y Maccabeaid. Ac I chi'n cael yr hanes yma am y gwrthryfel yn erbyn yr Antiochus Epiphanes yma, oherwydd y pethau a ddath I fod. Chi'n gallu darllen hefyd am yr hanes yn Josephus, allech chi wedi clywed amdano fe, hanesydd Iddewig. Mae'n ysgrifennu ar y cyfnod ac am yr erledigaeth ofnadw fi ar bobl Dduw. Ac ar ben hyn, fe nath yr peth ofnadw sef halogi'r deml. Fe ath mewn I deml yn Jerusalem. Ac fe aberthodd moch yn y deml. Chi'n gwybod oedd moch yn aflan i'r Iddewon. A fe nath hyn yn fwriadol yn y deml. Ac ar ben hynny mae'n dod I cerflun o Zeus neu Jupiter yn y deml yn Jerusalem. Oedd e'n gyfnod tywyll iawn, cyfnod anodd iawn I bobl
Dduw. Ac fe barodd hyn trai fod mewn llywodraeth am tua 7 mlynedd. Nawr, ôl at y cymhwysiad ni felly. Nid i cael un yn barod y bore yma. Ond mewn gwirionedd, doeddwn ni ddim wedi dod at y prif neges neu ergyd y weledigaeth na'r benod y bore yma. Os ych chi'n edrych ar adnod 15, ac fel yr oeddwn ni, Daniel, yn edrych ar y weledigaeth ac yn ceisio i deall, welwn ni'n yn tebyg i fod yn sefyll o'n blaen. Mae Daniel yn trio deall hyn i gyd. A mae Gabriel yn dod. Ac wedyn ni'n darllen hyn. Yna daeth 17. Yna daeth Gabriel at y man lle roeddwn yn sefyll, a phan ddaeth, crynais mewn ofn, a syrthio ar fy wyneb, dywedodd wrthyf, deall fab di. Nawr, dyma ni. Mae ag amser y diwedd y mae awnelor weledigaeth. Felly mae'r weledigaeth yn ôl Gabriel yn ymwneud â'r amser y diwedd. Nawr, y cwestiwn sydd yn codi yw pa ddiwedd? Diwedd beth? Ac yma Cristnogion, esbonwyr y draws y canrifoedd wedi dadle am hyn. Mae rai yn dweud, i chi'n gweld, bod hyn yn cyfeirio at diwedd y byd. A fe ffindwch chi Cristnogion sydd dal yn derbyn hynny fod hyn yn weledigaeth am ddiwedd y byd. Ond mi ddim yn derbyn hynny, mi gyda'r esbonwyr sydd yn dweud bod y weledigaeth yn ymwneud â diwedd y cyfnod sydd dan sylw. Ni wedi gweld i fod yn ymwneud â'r Mediaid, y Persiaid, a Groeg, a'r Antiochus Epiphanes hyn. Ac felly mae'n synwyr i fi i fod yn ymwneud â y diwedd y cyfnod hyn. Os edrychwch chi wedyn ar adnod 19, mae'n dweud hyn. A dweud yn wir yr o wybod i ti beth a ddigwydd pan ddaw'r llyd i ben. Pan ddaw'r llyd i ben. Dyma beth sy'n mynd i ddigwydd, Daniel, pan mae'r llyd yn dod i ben. A mae'r cwestiwn yn codi nawr. Pa lyd? Llyd pwy? Efe llyd y groegwyr? Efe llyd Duw? Os taw llyd Duw ar pwy? Mae rai yn dweud llyd Duw ar ei bobl e. Bod Duw yn farnu bobl a bod y cyfnod o farnu bobl yn dod i ben. Falle, efe llyd ar groeg. Achos bod Duw yn farnu ymerodraethau drwg yma. Efallai, mae'n anodd dweud. Eto, mae'n ddadle brwd rhwng yr esbonwyr. Yr hyn sydd yn bwysig i fi, yr hyn sydd yn glir i fi, ac felly gobeithio i ni heno yw hyn. Fod y neges sydd yn dod trwy yw hyn. Mae Daniel yn clywed bod yna gyfnod yn mynd i ddod. Tua 300-400 mlynedd i ffwrdd o ddiwrtho fe, ac mae'r Antiochus Epiphanes yn mynd i ddod, a mae'r erlyd yn mynd i fod ofnadw ar bobl Dduw, fe yw'r corn bach yma, sydd yn mynd i ddylchafu i hun. Ond, bydd diwedd ar hynny. Bydd diwedd ar hynny. Ar y cyfnod yma o erledigaeth trwm ar bobl Dduw. Dealla hyn o Daniel. Mae yna gyfnod a mae yna amser penodedig. Bydd diwedd ar hyn. Ac fwy na hynny, mae Daniel yn cael y gorchymyn yma i roi'r peth dan sêl. Ysgrifenna fe a ro fe dan sêl. Hynny yw, mae rhaid ti guddio fe, mae rhaid ti cadw yn saf Daniel ar gyfer y dyfodol. Achos bydd pobl am ddarllen hwn yn
dyfodol. Mlaen felly at y cymhwyso. Fel rwy'n dweud, wedi cael un y bore yma. Gallwn ni galw yr un y bore yma gair wiredd yr ysgrythurau. Dyna oedd y pwynt ar ddiwedd y bregaeth y bore yma. Gair wiredd yr ysgrythurau. Bod y gair yn wir. Popeth fan hyn yn wir. Iawn, mae 3 gen i heno i ni fynd trwy. Yn gyntaf, neu'n ail os ych chi moyn o'r cymwysiadau. Graddfa, rhagluniaeth. Graddfa, rhagluniaeth. No, mae eisiau esbonio geiriau fynd achos byddai'n chi'n crafu'ch pen. Beth yn y byd mae hwnna'n meddwl? Mae gai egluro geiriau cyn mynd ymlaen. Rhagluniaeth yn i gyd yn deall, gobeithio. Rhagluniaeth yw Dyw yn trefnu popeth sydd yn digwydd yn y byd. Dyw yn reoli digwyddiadau y byd yma. O ddydd i ddydd, o nos i nos, Dyw sydd yn reoli. Dyna beth yw ystyr rhagluniaeth. Ond wedyn sy'n graddfa rhagluniaeth. Beth yw graddfa? Sgêl. Meddwl bod rhan fwy yn chi yn gwybod beth yw graddfa, ond gael ei esbonio i chi. Mae graddfa'n penderfynu pa mor fanol i chi'n edrych ar rhywbeth yn diwedd. Meddyliwch chi am map. Pob map, mae yna graddfa. Mae yna sgêl lawr yn y cornel fan hyn. Yn dweud wrthych chi pa mor fanwl yw y map. I chi'n gallu cael graddfa sydd yn eang neu yn fach. Mae'r un peth gyda microscope. Newid y darlun am funud. Chi'n cofio yn yr ysgol microscope. A fi'n gallu cofio microscopes, a fi'n meddwl bod nhw dal yr un peth. Oedd yna fel 3 coes, 3 lens yn dyfe. Chi'n cofio nhw? Dod lawr fel hyn, 3 lens. Ydw i dal yn iawn bod microscopes a 3 lens fel hyn. A chi'n rhoi eich sleid, a chi'n edrych lawr, a wedyn wrth gwrs ych chi'n gallu troi y lenses yma. A beth yn digwydd, graddfa gwahanol. Felly ych chi'n gallu gweld mewn yn ddyfnach yn ôl y graddfaidd hyn, yn ôl y scales. So mae fel zoomio mewn i'r peth. Nawr, yn y weledigau cyntaf, welson ni ym mhenod 7, roedd yna 4 ymerodraeth. Yn y benod hon, dim ond canolbwyntio ar 2 o'r ymerodraethau yna i ni. Mae fel petai ni'n zoomio mewn. Mae Dyw yn gwybod hanes i gyd. Mae e'n gweld ei gyd. Ond mae Dyw hefyd yn gweld rhan o hanes. Mae'n gweld y cyfan o'r diwedd i'r dechrau. Mae o'i flaen e. Ond mae hefyd yn gweld y cyfnodau sydd o fewn. Mae'n gweld 400 mlynedd beth sydd yn gallu digwydd. Ond o fewn hynny, mae'n gweld 7 mlynedd o gyfnod Antiochus Epiphanes. Mae fel petai'n gallu dod â hwnna yn fwy amlwg i'w sylw e. Mae Dyw yn gweld popeth. Mae rhagluniaeth Dyw yn delio â phob manylun. Mae'n gweld nid yn unig y cyfan, ond y rhannau. Mae'n gwybod pryd mae ymerodraethau yn mynd i cwympo. Ond mae hefyd yn gwybod pryd mae adar y to yn mynd i gwympo. Mae'n gallu mynd reit lawr i'r manylun lleiaf. A mae hyn yn gysur mawr i ni, yn dydy, a mae'n gysur mawr i fi. Os mae Dyw yn gweld pob cyfnod, fel mae e fan hyn, oedd e'n gwybod am y 7 mlynedd yma o erlyd a bydde'n dod ymhen canrifoedd yn achos i bobl e. Wel, mae'n gwybod am ein cyfnod ni. Mae e'r un mor agored, mae e'r un mor glir i Dduw.
Ac os mae'n gweld ein cyfnod ni, mae hefyd yn gweld yn amser ni. Mae'n gweld yn amser unigol, personol ni hefyd. Pan fi'n meddwl am hyn, rydw i'n rhyfeddu, chi'n gwybod, sut all Dduw? Sut all Dduw weld bywyd un o'i blantau fan hyn, ond mae'n gweld bywyd un arall o'i blantau fan hyn, yr un pryd. A dwi ddim yn gorfod fel mynd nôl am Rhan rhyngddyn nhw. Dwi ddim yn gorfod fel ni penderfynu beth dwi'n mynd i wneud nawr. Dyw ddim yn cael trafferth o gwbl gyda'r multitasking hyn. Oedd ddim yn gallu deall hynny. Mae'n Dyw ni mor fawr. Sut mae'n gallu edrych ar ei run yn Australia nawr a gwybod yn union beth sydd yn digwydd. Ond eto, mae ei holl sylw ar Mari yn Abertawe, a mae ei holl sylw gymaint arna ni. Mae'r rhagluniaethau mor fanwl a hynny. A mae hynny'n gysur mawr iawn i ni. Yn dydy e. Mae'n gweld y cyrn mawr, ond mae'n gweld y cyrn bach hefyd. Felly dyna'r cymwysiad cyntaf i ni heno graddfa rhagluniaeth. Ond yn ail, gelyn y saint. Graddfa rhagluniaeth, gelyn y saint. Ni wedi gweld unwaith eto heddi trwy edrych ar y weledigaeth yma. Yng nghanol y hanes, mae yna gorn bach yn troi fyny. Nid yr un corn bach, fel fi wedi dweud mwy nag unwaith, ac eto mae yna gorn bach yn dod. A pwy yw'r corn bach yma? Wel, rhywun eto sydd yn codi yn erbyn pobol Dduw. Mae yna gysylltiad amlwg yn oes rhwng y weledigaeth y tro diwetha a'r weledigaeth heddiw, sef mae yna gorn bach. Mae yna elyniaeth yn codi. Mae Duw fan hyn yn dangos Daniel, clyw Daniel, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd 400 mlynedd i ffwrdd o nawr. Ti'n gweld pobl Dduw fyna? Ydw. Mae yna gorn bach yn mynd i godi yn ei herbyn nhw hefyd. Mae yna elyn yn mynd i godi yn ei herbyn nhw. Fe fydd na elyn. Beth yw'r neges i ni? O, dyma ni, mae'n eitha clir yn dydy. Y cymwysiad ni'n gobeithio, chi'n gweld e? Y cymwysiad, yw mae gan yr eglwys elyn. Chi'n deall ni? Mae gan yr eglwys elyn. Os ych chi'n Gristion heno, mae gyda chi elyn. Nes ych chi fod yn ymwybodol. Mae gyda chi elyn. Dyma neges y Beibl, ynddo fe? Mae ddim yn gorddweud, dyma stori'r Beibl os licwch chi. Fod yna gelyniaeth. Ein ni'n byw mewn byd, ac ein ni'n rhan o hanes sydd yn elyniaeth yn erbyn Duw. Wel, cerwch nôl i dechrau. Beth yn ni'n darllen yn y dechrau? Wel, yn yr ardd. Beth oedd yn yr ardd? Wel, chi'n gofod Duw yn dod, ac yn dweud wrth y sarf, wy'n mynd i osod gelyniaeth. Rynto ti, a had y wraig. Rhwng y wraig a had y wraig, a rhwng had deithau a had y wraig. A beth ni'n darllen ar ôl hynny? Wel, ni'n mynd i pennod 4, a beth sy'n digwydd yn pennod 4? Wel, ni'n darllen yn syth am yr gelyniaeth yma. Cain ac Abel. A gweddill y Beibl, dyna yw gweddill y Beibl, gelyniaeth
rhwng sarf a had y wraig. Ac fe ddarllen y reit ar ddiwedd y Beibl. Am y wraig. Mellwch chi ddim yn deall, pethau na dwi ddim yn deall chwaith. Ond mae'r neges yn eitha clir. Mae yna ddraig, mae yna wraig. Pwy yw'r ddraig? Y sarf. Pwy yw'r wraig? Yr eglwys. A beth sydd yn digwydd? Mae yna lyniaeth rhyngddyn nhw. Mae yna amladd rhwng y ddau. Nid yr un corn wedes i, wedi dweud mwy nag unwaith, yw'r un bach yma, ag sydd ym Mhenod 7. Ond fe allwch chi ddweud, yr un corn yw. Oherwydd pwy sydd tu ôl i'r cyrn bychain yma. Pwy oedd y corn bychan ym Mhenod 7? Wel, fe welson ni pryd ni, mae'r corn bychan yma oedd i ddod yn y dyfodol ymhellach na fan hyn, oedd yr angrist. Ond mae Ioan yn dweud, yn ei epistol bod angrist yn dod, ond bod llawer angristiau wedi bod yn barod. Mae'n angristiau lawer. There are many antichrists. Pam? Oherwydd yr un patrwm yw e. Achos yr un sydd tu ôl i'r cyrn bychain yma. Sef y diawl. Sef Satan. Y ddraig. Y sarf. Fe sydd tu ôl iddyn nhw gyd. Ffrindiau? Pam mae yna ddioddef yn y byd? Yna'n gwestiwn mawr. Ni ddim yn gallu ateb yn slick. Pam mae Cristnogion yn dioddef? Pam i chi'n dioddef? Yr un mor anodd. Ni ddim yn gallu rhoi un ateb i hynny. Ond un ateb ni'n gallu rhoi. Pam fod dioddef yn y byd? Oherwydd mae yna un drwg i gael. Oherwydd mae yna Satan. Oherwydd mae gelyn gyda chi. Mae eisiau chi gofio hynny. A mae eisiau i fi gofio hynny hefyd yn ystod yr wythnos. Mae'n debyg fod Dr. Martin Lloyd-Jones un tro wedi dweud rhywbeth tebyg i hyn. Mae llawer o broblemau yr eglwys yn y dyddiau hyn. Wel, oedd e'n siarad am mae'r un peth yn y dyddiau ni yn bendant. Llawer o broblemau'r eglwys yn ein dyddiau ni yn deillio o'r ffaith ein bod ni wedi anghofio bod yna ddiafol. Llawer o wir yn hynny. Llawer o wir. Ein bod ni'n anghofio ac yn anwybyddu bod yna ddiafol i gael. Ac yn i'n gwneud hynny. Un peryg ac un distryw. Felly, gelyn y saint. Graddfa'r agluniaeth. Gelyn y saint. Ond yn olaf yn awr o ran cymhwysiad. Gofal Duw. Gofal Duw. Hynny yw gofal Duw dros i bobl. A falle dyma'r prif peth sydd yma. Prif cymhwysiad i ni. Beth yw ffocws y weledigaeth? Ddim licor gair yn sôn i ni ffili meddwl am gair arall. Ond chi gyd yn deall. Beth yw ffocws y weledigaeth yma? Beth yw prif peth mae eisiau ni canolbwyntio arno? Beth yw'r prif peth mae'r weledigaeth hyn yn arwain ni ato fe? Wel, nid yr hwrdd, nid yr afr, nid y corn hir. Maen nhw jyst fel petai yn rhoi cefndir
i'r peth. Mae'r ffocws yn arwain at y corn bach yma. A beth mae'r corn bach yn cyflawni? Pam? O ran hanes secular, dyw'r corn bach ddim yn bwysig. Mae e'n ddinod yn hanes. Pwy sydd wedi clywed am Antiochus rhif 4? Pwy yn Lions Place sydd wedi clywed am Antiochus Epiphanes? Maen nhw wedi clywed am Alexander Fawr? Ydyn nhw? Maen nhw wedi clywed am y Mediaid a'r Persiaid? Ond ydyn nhw wedi clywed am Antiochus? Fallwch chi ddim tan y bore yma. Ysdyn ddim yn bwysig iawn yn hanes. Ond fe sy'n cael o sylw fan hyn? Pam? Oherwydd mae'n codi yn erbyn pobol Dduw. Oherwydd bod e'n codi yn erbyn saint goruchaf. Oherwydd bod e'n erlyd pobol Dduw. Mae'r iaith, fel wedys i y bore yma, yn troi nôl at Hebraeg fan hyn. Iaith yr Iddewon, iaith pobol Dduw. Reit, mae hwn nôl i chi. Mae eisiau chi glywed hyn yn eich iaith eich hun. Israel dim yn neges i chi. Daniel, mae eisiau ti roi hwn dan sel. Daniel, mae eisiau ti ysgrifennu lawr, a mae eisiau ti cadw yn ddiogel i'r cenedlaethau sydd i ddilyn. Dwi ddim iddo fe yn bennaf, mae yna neges iddo fe, ond yn bennaf i'r saint sydd yn mynd i ddod ar ei ôl e. Mae rai sydd yn mynd i ddod yn amser Antiochus. Mae Duw yn meddwl amdanyn nhw nawr. Mae Duw yn rybyddio nhw nawr, dyn nhw ddim wedi dod eto. Mae hyn 340 mlynedd i ffwrdd. Ond mae Duw eisiau rybyddio nhw nawr. Mae eisiau ysgrifennu lawr nawr yn ei air e, yn gofnod i'r bobl yma, i bobl sydd yn mynd i godi, i bobl sydd goffa mynd trwy yn mynd trwy'r erchellderau hyn. Mae'n rybyddio nhw. Ond yn fwy na hynny, mae'n rhoi cysur un yn nhw. Chi'n mynd i ddioddef, ydych. A chi'n mynd i ofyn y cwestiwn fel yr anghelion, fan hyn, pa hyd arglwydd ydy hyn yn goffod mynd ymlaen? Pa hyd ydyn ni'n goffod dioddef y fath erledigaeth? A fydden nhw'n darllen fan hyn, 2300 o ddyddiau. A fydden nhw'n darllen fan hyn, fe ddaw diwedd. Fe ddaw diwedd ar hyn. Amser penodedig. Mae Duw yn gwybod, mae Duw yn gofalu, mae Duw yn meddwl amdanyn nhw, mae Duw yn caru bobl e. Wel, wedi ateb y cwestiwn, wel, beth yw hyn? Wel, gofal Duw dros i bobl e. Yn atgoffa ni o eiriau Iesu Gristnes ymlaen yn diwedd. Pan oedd e'n sôn am y diwedd, a'r pethau erchill sydd mynd i ddod yn ddiwedd y byd, ac yn cyn dinistr Jerusalem, mwyn yr etholedigion, fe bydd y dyddiau yn cael ei barhau. Pam? Mae Duw yn cael ei bobl e. Mae'n gofalu amdanyn. Mae'n mynd i ferhau y dyddiau yna, mwyn i bobl e. Mae'n atgoffa ni o eiriau Pant y Celyn yn dydy e. Ni fferi ddim yn hir yn ddyd ymheslol nos. Ni threfnwyd oesoedd maith i neb i gario'r groes. Mae'r hyfryd wawr sy'n codi draw yn dweud bod bore braf gerllaw. Amser penodedig. Mae Duw yn gwybod. Joes i ganu emyn y bore yma, 270 a 4, a fe ganon ni hyn mi ymddirieda fy na air. Cymaint yw fy mai, ac fe derfynwyd
dydd ac awr. Mae Duw wedi trefnu. Mae Duw yn gwybod fe derfynwyd awr pan gaffwy'n gwir ryddhau. Mae Duw yn cadw lygad ar y cloc. Mae Duw yn rheoli amser mwyn I bobl Pam? Oherwydd mae'n gofalu amdano nhw. Oherwydd mae'n I caru nhw mor fawr. Os mae gyda ni Elin. A dyn ni ddim wedi anghofio hynny. Ond mae gyda ni Dduw hefyd, sydd yn fwy na'n gelyn ni, sydd yn gofalu amdano ni. Mae gyda ni waredwr, sydd yn ein caru ni, ac sydd yn ein cadw ni hefyd. Ffrindiau, gai ofyn hyn cyn dod I ben. Beth yw hanes? Ni wedi siarad lot heddi am hanes, yn dyn ni. Beth yw hanes? O safbwynt Duw. Beth sydd yn bwysig am hanes I Dduw? Chyfod yr ateb? Cristnogion. Cristnogion. Dyna gyd. Hanes y byd yma, yr hyn sydd yn bwysig I Dduw. Yw casglu I bobl cadw I bobl gofalu am I bobl oherwydd mae'n caru bobl Dyna beth sy'n bwysig. Nid Russell Brand. Nid copan rygbi y byd. Nid cynhesu byd eang. Sy'n bwysig I Dduw. Sy'n bwysig I Dduw yw Cristnogion fel chi a fi. Mae'n gofalu amdano ni. Mae'r byd yma'n mynd ymlaen ac amser yn mynd ymlaen. Dim ond mwyn iddo fe gasglu I bobl ato I hun. Mae e'n caru bobl. A allai brofi hynny I chi. Allai brofi I chi bod e'n caru bobl. Oherwydd mae wedi danfon I unig fab i'r byd yma. I unig fab. Y mab yma roedd e'n caru. A fe ddanfonodd i'r byd yma mwyn iddo fe ddiwedd mwyn iddo fe weidi mwyn iddo fe farw ar groes yw prynu nhw iddo fe I hun canes y mae Duw yn canmol ei gariad tuag ato ni mewn ffordd dyma ffordd ni'n gwybod a na ni eto yn bechaduriaid I Grist farw trosom ni. Yr hwn nid arbedodd ei brio'n fab, ond ei treddododd ei trosom ni oll pa wedd gydag ef hefyd. Na ddyru ef I ni bob peth. Duw yn dweud, yr hwn sydd yn cyffwrdd â chi, sydd yn cyffwrdd â chanwyll fy llygad. Chi'n gwybod beth yw canwyll y llygad? Y rhan yna yn y canol, y rhan mwyaf sensitif yn eich corff I gyd. Fyna. A mae Duw yn dweud, pwy bynnag sydd yn cyffwrdd â chi, Antiochus Epiphanes, mae'n dod I ben, achos ti wedi cyffwrdd â chanwyll fy llygad. Pwy bynnag sydd yn cyffwrdd â chi, sydd yn cyffwrdd â chanwyll ei lygad. Wel, bydde di ni felly mateb I hyn, trwy roi yn bywydau yn llwyr iddo. Amen. Ywch chi gael i'r emyn a felly orffen